Un general ruso de alto rango ha muerto en la explosión de un coche cerca de Moscú, según los medios locales. El teniente general Yaroslav Moskalik murió tras la explosión de un Volkswagen Golf en una zona residencial de la ciudad de Balashikha, según las autoridades. Los investigadores sospechan que los atacantes han usado explosivo con metralla y han abierto una investigación criminal. El incidente se produce pocos días después del duro ataque ruso contra Ucrania, en el que han muerto al menos 12 personas.